Daamid ja poissõrkud, teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on läbele iganädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulate, vaatate saadet numeriga 447. Mul juba tuleb õigele nuppude vajatamine päris hästi välja. Ah. Mm-hmm. See oli... Ma mõtlesin, et sa täna ütled ka, et sul ei ole numbrite kohta ühtegi nalja. Mis see number oli? 447. 447, okei. Ei, no ma mõtlen saate jaoks. Saate lõpus tuleb mingi... Hullbanger. Mic drop. Hullbanger. Ja siis ma lihtsalt nagu lükkan selle siit lava pealt põrandale. Mm-hmm. Ja siis ma jätan selle sisse ja siis mm-hmm. kõik podcasti kuulejad ütlevad, ajaa! Täpselt nii. Podcasti kuulejad vaatajad on aga öelnud eelmise saate kohta ka midagi. YouTube'is Stretadin tegi korrektuuri, et ei ole ju Stretadin. Kõik ühekordselt teine kord ütlesid õigest, ju siis ma eelmise saates venitasin. TMZ Spider-Man oli purjakil selles puhata ja mängida videos küll, ilmselt teist osa ise käsile ei võta, aga esimene osa läbi mängitud oli lõbus. Ma loodan, et Spider-Man 2 jääb ette võtmata pigem sellepärast, et pole võimalik, sellepärast, et Raineri mänguoskuste järgi ei tasuks nagu hinnata mängu kvaliteeti. Mis ta siis no tegi? Offense. Ei, no, lihtsalt üks kaklus võttis kõvasti rohkem aega, kui ta tavaliselt... Aga see on ka kõige kõige suurema kogemusega inimestel kaamarees võib vahepeal lavanärvi sisse tulla ja siis nad hakkad puterdama. Lihtsalt, no offense, puhas respekt lihtsalt Rainerile on aastaid sellega probleem. Et ta käib igal pool ja räägib, et ta mängib videomänga, aga kurat ikka ei oska. Jääki aga... sellepärast ta mängibki, et ta ei oska teha seda. Lava hirmust ei ole siia maani üle saanud. Mm-hmm. Konstantne. No jah. Discordis Tonisium kirjutas, minu meelest Phantom Liberty teeb Johnniga sama, mida Miraas tegi Basimiga. Mõlema puhul saab selgemaks, miks ta selline jobu on ja muutub seega mõnes mõttes sümpaatsemaks jobuks. Või vähemalt selliseks, kelle lugu veidi rohkem paelub. Ma tegin läbi. Oota, ma panen selle siia kirja ka. Mille sa nüüd siis läbi tegid? Assassin's Creed või? Kõik on läbi tehtud. Mm-hmm. Ma tegelikult seni kaua, kui nii Sten kirjutab, siis ma võin öelda, et ma vaatsin sinu ja Roberti videot Assassin's Creedist ja siis ma mõtlesin, ma tahaks ka mängida seda mängu. Ja siis sa läksid vettuse ja sul läks see tuju üle ja? Ei, mul on jätkult see tuju. Lihtsalt ma vaatsin pangakontole ja siis ma mõtlesin mõni teine homme. Jah, mm-hmm. miks ka mitte. Täna oli palgapäev. No, sõltub kellel, mul ei olnud. Jah, seniks on ka siis kuni Assassin's Creed'i ei saa osta, sul on võimalik teisi asju mängida. Mikki küsib näiteks, et mis mõttes ei ole ikka veel CSI'd mänginud? No, ei ole arvutit, kus seda mängida. Tuleb hankida. Kas see on siuke mäng, mille oleks väga plaadi lugejat? Jah. Oh, sellega ma soovin küll edu sulle. Kus sa leiad, ei saaks arvutile ka paadilugeja? USB selle välise DVD-ROMi leiaks, aga pigem nagu arvutid ka vaja, mis töötaks. Aga lasse ma Macile Windows peale. Ei viitsi, ei taha. See kõlab nagu... Sinna saaks nagu nii armi põhise Windowsi panna, nii et seal see nagu nii ei jookseks ka, nii et vahet ei ole. Ma ei saanud enam arvaga, okei. Okay. No see on see protsessori tüüp, on ARM. Okei, okay, okei. Okay. Ah. Ta ei ole X86. No, see on ka variant, jah. Mm-hmm. Jah, okei. Okay. Igatahes, üle pika aja leidsime ka mailboxist podcast@level1.ee ühe kommentaari nii. Tegelikult selle pärast ainult täna saatesse tulin, vaatsin dokumenti, oh shit, e-mail, siis ma pean kindlasti tulema. Hüva. Tere. Sain just teada, et Discord ei saagi niisama pikka juttu panna, seega kirjutan siia. Oh, issand. Kuna ma olen üks neist, kes Star Citizeni raha mattis, siis mõtlesin korraga siin sõna võtta. Tegelikult matsin sinna miski 3-4 aastat tagasi 30 euri umbes, ehk siis mingi starter pakett. Selle mänguga on veits keeruline ja jutumärkides sellepärast, et mängulisust seal on tegelikult vähe. Mul selle mänguga selline love hate suhe, fanboy ma ei ole, lihtsalt pidin ära mainima. Kõigepealt see hate pool. Mäng on ikka üsna pugine. Detailides ei lasku, kuna saan aru, et keegi siin niikuinii mänginud ei ole, aga see kindlasti üks asi, miks paljud selle kohe nurka võivad visata. Mänguline osa on nõrk, ehk tegevusi, mis seal teha saab, on tegelikult üsna vähe arvestades mängumastaapi. Vast isegi sellest piisab juba paljudel, et olla suht game breaking. Võib lisada ka selle, et kui tahad korralikku laeva, siis sinna alla üks rimi kassapidaja palk läheb.
Saab ka öelda, et see vist juba meem, et panustajad ei loodagi, et nemad valmis produkti mängida saavad, aga panustavad laste lastele, et neil tulevikus korralik mäng oleks. See viib nüüd selle laav suhte peale. See oligi heit olema, jah. Okay. Kui siin nüüd võrreldi seda No Man's Sky ja Starfieldiga ei võta arvesse bugise või seda mängulist osa, siis kahjuks ei ole võrreldavad. Ehk jutt sellest keskkonnast, kus kõik toimub. Ma ei ole just kirjanik ja veits raske seda veits sõnadega edasi anda, aga minu silmis see ainuke kosmosemäng, kus kõik parameetrid nagu oleks keskkonnas paigas. Näiteks, kui kõrval maandub suur laev või astud kuhugi angaari, kus miski suurem sõiduk, siis see vaatepilt on ikkagi päris võimas. Ja need laevad on ka üsna detailselt ja lust kohe vaadata. Sisuliselt puuduvad igasugused laadimised, sulgudes Starfield, wink-wink. Mõnus on ringi jalutada nii kuskil planeedil või linnas või siis laevas endas. Ja planeedile saab päriselt maanduda, mitte ei ole maskeeritud loading screen. Osasid paremaid ja suuremaid laevu saab ka mängus teenitud rahaga rentida ja kambaga on täitsa tore miskit suure laevaga ringi seigelda ja täita neid väheseid ülesandeid, mis seal mängus on või ka lihtsalt spacewalki harrastada. Eks siis puhtalt see keskkond on see, mis mind sinna aegajalt tagasi viib, tuleb miski uus suurem pätsi ja kiik on taas sisse lootuses, et äkki nüüd töötab paremini. Selle kõrval Starfield või No Man's Sky on nagu retromängud ja sellepärast ma arvan, et nad on endale vist liiga suure tükki võtnud selle mängu näol, siis Star City sinne tegid. Sellest ka küsimus, et kas see mäng üldse kunagi valmis saab. Loodan, et liiga segane jutt ei tulnud, tervitades vihane Discordist. Ma just tahtsin öelda, et see kindlasti ei ole Tanel, kelle teksti sa lugesid. Olles selle Discordi kasutanime välja, kas te olete varem näinud, kas te on midagi veel meile veel? Minu meest on küll, jah. Minu meest aegajalt ikka okay. Vahel. Ta on lihtsalt vihane kogu aeg. Ta on kogu aeg vihane, jah. Ja siis kuna mina oma ellu rohkem viha ei vaja, siis ma nagu... Oi, näe! Ühe korra leidsin vähemalt. One Result 2020 november. ei, vabandust, juuli oli. Ma vaatasin vale pidi. Ma vaatasin seda. Ega tuus, et on olemas piisab palju lurkereid. Mm-hmm. Noh, lihtsalt aegajalt iga paari aasta tagant üks kommentaar. No, see on tead, see on kvaliteet. Jah, tõsi. Ma millegi mõttes arvan, et tegemist on Eesti mehega ja see on isegi hästi, kui sa paari aasta jooksul ühe midagi välja ütled, mis sa tunneid ja mõtled. Enne. Et see kolme aasta plaan on tehtud. Mm-hmm. Järgmine kord näeme aasta 2025 või? Kuskil sinna kõnti. Ei, aga aitäh, vihane, väga tore, väga tore. Mm-hmm. Teised võivad ka kirjutada podcast@level1.ee või siis jätta kommentaare YouTube'i, Discordi, Twitterisse, Facebooki, Instagrami, kõikidesse muudesse kohtadesse, kus te arvate, et me võime neid üles leida, neid kommentaare. Seoses Instagramiga täna oli nii tore vaadata, et lõpuks PlayStationi Nordiku kontot panid minu kõrvitsa pildid ülesse, mille pildistamisel ma panin selle roosa PlayStationi puldi põlema. Kas see nagu päriselt läkski põlema? Jah, see läks päriselt põlema. Kuidas nad suhtusid sellesse? Või see oli sinu enda oma? See oli minu enda pult, jo. Aga kuidas sina suhtusid? No minul oli kahju, aga siis kuna ma olin enne teinud ka neid arvutitarga pilte ja siis ma tegin sellest roosast Xboxi puldist, mille ma just olin ostnud ja siis nagu kirjutasin siis, et kuulge, et mul läks tegelikult see Playkari pult põlema. Ei, ma kirjutasin, et mul läks üks pult põlema ja siis selle peale need kaks inimes, kes mul selle roosa Playkari pulti kinkisid, siis oli esimene küsimus, ma loodan, et see pask Xboxi pult ikka. Miks nii vihased? Heiterid. See on kaks võimalust vaata, et kas läheb sinu tehtud kingitus põlema või siis see pask Xboxi pult. Aga sa selle Xboxi pulti ostsid ise? Jah. Kas sa tundsid ennast riivatuna, et just kui sa oleks sitta ostnud enda? Et see ei läinud põlema või? Ei, ma lihtsalt asetasin paremini selle pulti sinna kõrvitsa sisse. Kas sa panid selle PlayStationi pildi lihtsalt leegi sisse, et see, oi, siit tulevad head pildid, kui ei, tuleb natuke nagu... väike smoky nii, effekt nüüd, tuleb nüüd, siit. Nüüd palun detailset kirjeldust, how the fuck see selle põlema panid. Selles mõttes, et sul on nagu kõrvits, on ja siis kui ta on, ühesõnaga ma nüüd saan aru, miks tegelikult need ägusid lõigatakse suurde kõrvitsasse, sellepärast, et siis see temperatuur jaotub seal ühtlaselt ära, sa lõikad need suured silmad talle ja siis läheb see kuumus sealt kodu välja, siis ka see kõrvitsase pealmine osa ei lähe näiteks põlema, ja siis sa võtad selle seal pealmise osa ära, ja siis Xbox, tal on kuidagi see raskuse jaotus parem, et ma sain ta niimoodi sinna kõrvitsa peale panna, et see üks osa ei olnud seal nii palju kõrvitsas sees, aga kuna Playkari pult on nagu
ta on kuidagi ilmselt nagu siis konkreetsema kujuga, eks siis tema ma panin sinna niimoodi, et see osa oli see rohkem sees. Mm-hmm. Ja siis ma tegin pildid ära ja siis ma võtsin ta sealt välja, mõtlesin, et et kuule, et ei juhtunudki midagi ja siis vaatan, et üks ots on täiesti ära sulanud. Ah. Eks siis niimoodi juhtus. Mm. Aga selles mõttes, et arvutitark pani ka oma Instagrami need pildid üles ja seal vaatasin, nad olid reklaami taha ostanud, see oli mingi üle 5000 laiki saanud sinna, mis on nagu tore enne ja siis need Nordiku pildid saavad ka laike ja siis mul on nagu, et vähemalt midagigi, et ohper läks asja. Aga kas need, kes sulle selle puldi kinkisid, kas nad meie saadet ka kuulevad? Eks me näe pärast. Ei, lihtsalt ma tahtsin üleskutse teha, et kallid salapärased inimesed, kes te Andrile puldi kinkisite, te võite talle uue puldi kinkida. Aga ma kus üles ei ole testinud, äkki see pult ikka töötab veel. No ta kindlasti töötab. Tõenäoliselt ikka, jah. Aga lihtsalt esteetiliselt ta ei ole enam ilus. Jah, tõsi. Ja. Eks siis selles, et rohkem pilte me enam sellega teha ei saa. Just. Ei, no sa saad küll, kui sa lihtsalt selle koleda osa ära peidad. Või siis võta liiva paper ja... Järgmise Halloweeni järgle. Nühi siledaks. Ma tegelikult siis oleks võinud nagu ekstreemsustesse minda, et nagu päriselt selle puldi nagu leegiga põlema panna, siis pilte teha. Siis oleks lihtsalt see probleem on, et kuna seal on akku ka sees ja see oleks plahvatanud, siis oleks võinud natukene halvemini minna. Kas sellega ei ole see teema, et tegelikult see tehnika ei kuulu ju sinule? Sa küll ostad selle, et kas üldse võid teha sellega, mis sa tahad, sa kunagine PlayStationi see häkkimise skandaal, kus siis tõestati ära, et nagu tegelikult sa ei tohi teha selle konsooliga, mis sa tahad. Hmm. Et kas ma võin seda pulti põlema panna, kuidas sellesse PlayStation Eesti suhtuks? No ma ei tea, sul on kontaktid olemas PlayStation Eestiga, küsi, kuidas nad suhtuvad. Ma arvan, et nagu väga hull ei ole, ma olen nagu võrdlemisi kindel, et viie miinuse tüübid on saanud uusi pulte peale seda, kui nad on vanad pultid ära lõhkunud FIFA't mängides. Jah, kusjuures isegi nende kaasamiseks ühte projekti tingimiseks oli see, et ma annan neile pulte. No võt. Antsin. Seda enam. Mm-hmm. Nii et see üks pisikene ära sulanud nurk puldi juures on suht köömes. Mm-hmm. Pikas või suure pildis. Mm-hmm. Aga kui juba läks jut kõrvitsetele, mis tähendab, et jut kaldus Halloweenile, mis tähendab, et jut kaldub õudsetele mängudele, aga mitte sellest, et nad on halvad, vaid lihtsalt, et on hirmu äratavad mängud. Siis kõige olulisem mäng nendes selles kategoorias viimasel ajal on olnud Alan Wake 2, mis on fucking hea. Miks ta on hea? Alan Wake 2 on põhimõtteliselt kulminatsioon absoluutselt kõigest, mida Remedy on aastate jooksul teinud, ehk siis nad on sinna lisaks siis Alan Wake'ile sisse seganud Max Payne'i kontrolli Quantum Break'iga ja siis nagu sellest on kokku saanud perfektne toode. Kas see tähendab seda, et selle jaoks, et Alan Wake 2 nautida, sa pead olema mänginud kõiki eelmise Remedy mänge? Suuremalt osalt on need ikkagi sellised disainilised ja narratiivsed valikud, mis ei nõua, et sa oleksid nende eelmiste mängide. Kas sa just praegu ütlesid välja, et Alan Wake saab aegluubis hakkad hüppama ja siis kahe relvaga lasta või? Ei, mõtlen pigem Max Payne'i tegelas kui narratiivi kontekstis. Okay. Aga noh, Alex Casey sel juhul siis. Sellepärast, et Max Payne'i õigused neil ei ole. Alex Casey on Alan Wake'i poolt loodud New Yorki detektiiv, kes põhimõtteliselt Max Payne. Okay. Ma siis hakkad sellest Sami Järvist rääkima. Ja Sam Lake mängib Alex Casey't Alan Wake 2. Okay. See vist on üldse päris mitu tuntud Soome näitlejat veel. Ja. See on nagu full Soome mäng. Nad on ideaalselt suutnud suurde AAA, rahvusvahelisse AAA mängu panna lihtsalt mingi kamaluga Soomet. Seal üks tegevuspaikadest on mingi küla, kus elavad poolenisti soomlased, ei kes. Tüübid käivad saunas, joovad õlut seal. See mingi kaks tegelast on, teevad mingid jaburaid reklaame ja peavad mingid suurt lõpustusparki ja matkaradasid korraldavad seal. Ja siis nemad on ka mingid Soome tüübid, mingid Jaako ja Ilmo ja siis räägivad seal mõnuse Soome aksendiga.
ja siis kontrolli see koristaja on tagasi siin mängus ka ja siis seob kas nagu need kaks universumi kokku. Ja. Okay. Ta oli ju mingi päris tuntud Soome näitleja. Mm-hmm. Ja siis siis ongi nii, et hästi palju sellist Soome referentsit ja aegalt räägitakse Soome keelt ka ja Huvitav, kui sa tahaksid teha sellest Eesti mängu, kas Visit Estonia annaks sulle raha või? Ma ei tea. Lähed rabasse murakaid korjama. Ja, aga see on, siis on juba selline sunnitud teema. Mm-hmm. Et sul nagu pead hakkama mingi pushima, mingit cringe. Et siin Alan Wake'is see tundub... Kas tahad öelda, et raba on cringe või? Ei, ma tahan öelda, et Viljandi lossi varemid on cringe või? Ma tahan öelda, et... et nagu lihtsalt konkreetselt sellest mängu teha on cringe. Siin see tundub nii loomulik, nagu see on nii hästi kirjutatud aga mäng. See, see, no, mina, kes ei ole Alan Wake'iga varem kokku puutunud, kas mul on mõte, et Alan Wake 2 ette võtta? Jaa. Kas ma saan seda 75%-iselt nautida? No selles mõttes, et kui sa vaatad mingist YouTubeist mingi kuriti Alan Wake story so far või mis igane, see on ju, ma ei tea. Just asjad, et mängid Fortnite. Ja? Mängid Fortnite. Ma tahtsin just meelde tuletada, et me just eelmine saade rääkisime sellest, et mängid Fortnite ära, saad selle esimese osa kokku võtta. Mm-hmm. Natukene vaatad juurde ja siis ongi ja. Nagu olemas juba. Okay. Mm-hmm. Mitte, et Alan Wake üks väga pikk mäng oleks, 10 tundi. 8 isegi. Isegi 8. Võibolla mul endal on ka esimene osa mängimata, aga kui ma nägin teise osa Digital Foundry analüüsi videot, siis ma olin küll siuke holy fuck, kui ilus see mäng välja näeb. Mm. Ta näeb väga hea välja, see on hästi põnevalt kirjutatud, see nagu need stiil on jõhkralt uus, natukene vist seda ka niimoodi ammutasid sealt kontrollist, et seal on nagu need tiitri need... tiitrid nagu jooksavad lihtsalt lampi ekraanile sulle, et oh, mängid natuke, siis tuleb mingi chapter 2, bla bla bla, okay. mingi siuke asi, et nagu need näevad jõhkralt ägedad välja. Aga see on ju Remedi enda mängumootori peale ikka tehtud, on ju? Võibolla. Minust Remedi vist teeb ainult enda mängumootori peale asju. Mõtlen seda, et Remedi puhul on kinda see effekt ka, North et kui Light ma Engine. Kontrolli mängisin Xbox One X-i peal, siis ma mõtlesin, et no sellest mängust enam küll nagu kaugemal ei ole võimalik minna, siis vaatad Alan Wake 2. Ja nad lähevad sitaks kaugemale. Ja, aga nagu selles mõttes, et kui sa alati on nagu rohkem ära tundmisrõõmu, kui sa oled eelmist osa mänginud. Kuigi no, saad ka ilma hakkama. Palju seal päriselt seda lugu seotud on üldse? No sinimaani, kui sa oled mänginud. No, see on mõtled eelmise osaga või? Yeah. No, ikka ta no, jätkab sealt, kus pooleli jäi jutumärkides, sellepärast, et sul on nagu reaalselt nagu 13 aastat vahet kahe mängu vahel, täpselt nagu päriselt ka on ja siis narratiivis on ka, et Alan Wake läks 13 aastat tagasi kaduma, siis tulevad FBI agendid, tulevad Bright Fallsi mingit mõrvajuhtumit uurima, mille taga siis paljastub mingi kultus, kes nagu on võtnud Alan Wake'i mingi asjadest ammutab inspiratsiooni ja siis nagu kõik see seondub kokku ja siis ühel hetkel sa saad võimaluse mängida Alan Wake'ina selles nii-öelda The Dark Places, mis on siis see tume dimensioon, kus ta eelmise osa lõpus lõksu jäi ja siis seal ta kasutab kirjutamist selleks, et projitseerida ennast erinevatesse lugudesse, mis aitaks tal sellest kohast põgeneda ja need lood leiavad aset sellises mingis tumendas New Yorkis, mis nagu on ka sellises muutumises, pidevas muutumises ja siis seal sa saad aega ajalt kasutada enda nii-öelda kirjutaja võimid, mis tähendab, et sa saad stseene ümber kirjutada, et sa saad leiad mingeid juhtlõngasid ja saad vastavalt sellele vahetada seda, mis keskkonnas parasjagu toimub. Ma ei tea, millegi pärast mul hakkas silmes siuke pilt käima nagu mingi Jaapani animes, tüüp võtab enda selle raamatu välja, siis hakkab kirjutama hästi kiiresti. Ja see on põhimõtteliselt, sul on nagu mingi selline tahvel, kus sa saad neid plot pointe liigutada ja neid sellised värked pilte ja tekste veids. See on nii Remedi. Mm-hmm. Ja siis nagu päris maailmas mängid Saga Andersonina kohe alguses suhteliselt kiirelt tunnustad ära, et Alan Wake on
üks peategelastest, et nagu tema lugu, Saga Andersoni lugu nagu koheselt haarab endasse, siis nagu ei tundu selline out of place mängida täiesti uue tegelasena. Ja siis tema seksioon on rohkem selline traditsioonilisem survival horror, et sul on vaenlastega võitlemine ja samal ajal vaatad, et sul oleks alati ikkagi natuke patareisid ja kuule ja, mm-hmm. ja vastavalt siis raskusastmele majandad rohkem või vähem. Selge. Ühesõnaga selle aasta top 3 mäng on jääda, jah? Kindlasti jah. Ma enda isiklikus tabelis ma liigutan seda tõenäoliselt veel natuke. Ma praegu panin ta kolmandale kohale kindlasti, aga vaatab, kui ma läbi teen selle, siis hindab üle selle koha. Aga ta segab veel ära võikest, et ta segab sinna gameplay seksioonidesse ka siis neid live action klippe, mida nad õppisid tegema siis Quantum Breakis. Mm-hmm. Ah, jah. Õige. Ja seda tehakse ka väga hästi. Aga mõtle, kui laha oleks see, kui Alan Wake saaks leveli aasta mängis, me päriselt viiksime selle auhinna neile ja siis läheks ka stuudiosse neile külla ja siis saaks Sami Järviga pilte teha. Ja... ma arvan, et sealt uksest sisse saamiseks sa pead kutse saama. Vaevalt, et sa niisama sisse ei jalutad. Andrin ühe korra jalutanud juba. Ja ma ei jalutanud, ma saan kutsa, aga selles mõttes, et me saad aru küll. Kuna mina olin ainus, kes sinna sõitis lennukiga, siis ülehend olid mingid Rootsist ja mingis jukkes kohtas, kus ei olnud mõtet nagu lennukiga sõitis, mina olin see, kes kõige viimasena sealt stuudiost ära läks ja siis nad nagu passisid seal minuga, et noh, et ei saa mul lasta niisama üksi olla, ainu. Ja siis nagu kõik teised olid juba ära jäänud, siis nagu mulle, et nagu, kus ma... äkki ta uurite, kus ta on, äkki ma saaks pilti temaga teha ja siis nagu mingi jaam, okei, me kutsume ta siis alla ja siis tuli tegi pilti. See oli nunu. Ai, tore. Ma kujutan ette, et nad olid väga ära tüüdatud sellest. Mm-hmm. Kindlasti. Ja mul täiesti ükskõik. Kolm tundi hiljem, kui kõik teised ära lõin. No jah. Mm-hmm. Halb ilm täna, võiks parem olla. Äkki ta siis läheb kiiremini ära. Kas sulles, noh, kuidas sulles Karjala piir hakka maitsa? Jah. Karhu õlut tahad või? Karhu. Pauligi kohvi tahad või? Ai. Ja, Eestis röstitud. Kõik need head soomlaste näljad. Noh, saunas ka oled käinud või? Tean, mis saun on või? Kuradi ida-eurooplane. Ei, juhu, siis need ikka teavad. Kuulsin, et teil olevat teil Eestis odav alkohol. Viina ka jõud või? Viru valget oled joon või? Lähme nüüd edasi. Oh, jah, aga Alan Wake kinder soovitus absoluutne hitteos siia aasta lõppu. See on tore kuulda. Mm-hmm. See on tõesti, nõin jah, mul on hea meel kui Soome mängutööstus, mille muidu läheb nii hästi ja läheb meil paremini. Mm-hmm. See on ikka jah hämmastav, et kuidas kaks riiki on üksteisele niivõrd lähedal, aga siis üks teeb Alan Wake kahe ja teised, noh, eks meil ole ka videomänge ette näidata, mis see riigi rahale eest tehti see mingi politseimäng. Sa tahtsid öelda, et ühes riigist tehakse elemeid kahte ja teine omab kolmandatud neljandat aastat järjest IGN top 100 videomängudes esimest kohta. Ei, see PC Gamer, vabandust. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Aga nad läksid Eestist ära, et seda mängu teha. Yeah. See ütleb nii mõndagi meie mängutööstuse kohta. Ka Kalevipoega oodatakse tagasi. Yeah. Kas oodatakse? Selles mõttes on nagu päris naljakas, et Eesti peab ennast nagu niivõrd tehnoloogiliselt ja kultuuriliselt selliseks niivõrd arenenud riigiks ja siis igasugune selline kultuuriline toetus läheb mingitele vanadele peerudele, kes teevad mingi kunstilisi filme ja siis mängutööstus heal juhul saab endale lubada mingit piksli graafikaga kahe tunnist loopõhist narratiivi mängu. Aga selles mõttes, et nagu, kui sa võtad, okei, Disco Elysium välja arvata, sest et see on nagu nii äärmuslik näide ja pigem nagu mingisugune erand, mis kinnitab reeglit on, eks siis, et kuhu sa siin seda riigi raha siis niimoodi suunaksid, okei, GameCan on kindlasti selle välja teeninud, aga mis meil veel on? Sest et nagu Aeon Must Die trailer vist tuli nüüd just uus, ei trailerit. Ei, see on see teine asi. No, Immortal või? Immortal, jah. Vabandust, Aeon Must Die on see teine teema. Ja. Et, see oli reige poskmäng. Ei toi, sega mina. Jah,
ma lihtsalt mingi keelevääratus on. Aga see mõttes, et nagu käisin möödunud nädalal ühel Eesti mängukonverentsil Mobi Dictum Tallinn ja siis ma rääkisin seal väga palju soomlastega ja just sellest mängutööstuse paralleelist, et miks neil on ja meil ei ole. Mm-hmm. Siis minu mõelest on kõiges süüdi Jahan Tallinn ja ülejäänud Skype'i tüübid. Et meil Eestis ei ole mängutööstus. Nemad hakkasid 80. Lõpus tegema mänge ja siis nad otsustasid, et taha suva beebilehtide tegemisega teenib rohkem. Mm-hmm. Nagu teenik. Nagu, no jaa, aga praegu nüüd me oleme tänu neile selles punktis. Miks nad ei mõelnud ette? Miks nad ei näinud vaimu silmas? Miks nad võtsid, olid nõus cash outima Skype'iga ja siis sealt teenima see 800 miljonit või mis nad said? Ja. Miks nad olid nõus sellega? Ja siis põhiline on see, et veel Skype müüdi maha esiteks Microsoftile ja teiseks Skype on nagu tänaseks päevaks täiesti siuke lihtsalt ton. No, olgem ausad, tänu Skype'i rahadel on tekkinud Eestis üldse start-up-indus ja tegelikult kõik need üksarvikud on tänu sellele meil Eestis, et meil olid sest Skype'i rahad. Aga kurat, mul on sellest TransferWise'is suva, ma tahan meie mängutööstust. Pohkui see raha. Kõik, ei ole vaja mingit seitset erinevat elektritõuksi firmat. Come on. Come on, miks meil on vaja raha riiki liigutada piiride üleselt, kui meil on krypto. meil on ja nüüd segame krypto veel mängudega. Oh my god! Oh, yes! Teda, ma üks päev avastasin, et ID-kaart on päris kasulik asi. Taan, ma räägin, mis ma tegin. No nii. Tegid triipu või? Ei. Autol oli jäätükk esiklaasi peale, siis mul ei olnud seda jääkaabitset, siis ma võtsin ID-kaarti ja nice. Algul võtsin selle rohelise kaarti ja siis võtsin ID-kaarti. No, see roheline on nii katki või? Roheline on nii kuri pehme, jah. Ei, lihtsalt ta ei olnud nii terava nurgaga. ID-kaart on kõva küll, jah? On küll, jah. Tõra, kõva kraamine. Heakene küll. Kui me oleme juba õudusmängude lainel, siis Allan, meie sinuga oleme mänginud aasta alguses ilmunud Dead Space'i remake'i. Kas me mängisime koos? Ma küll ei mäleta, ma olin eile täitsa üksi enda diivani peal. Sa arvasid, et sa oled üksi. Jah, aga me hinges olime koos. Okay. Kaugule sa jõudsid? Mina hetkel olen jõudnud siis teise seksiooni. Jah, rohkem ma sealt edasi ei ole hetkel mänginud, aga ma pean ütlema, et see mäng näeb fantastiliselt hea välja. Ma eeldan, et ilmselt on nüüd kõvasti patchimist ka saanud, et siis kui ta ilmus, siis tal vist olid ka ju mingid probleemid. Jumal, see teab, kõikidel mängudel on mingid probleemid. No ühesõnaga, mingid probleemid, ma mäletan, et olid või oli see Kalisto protokoll, ma ei mäleta, vahet ei ole. Ka sellel olid probleemid. Jah, kõigel on, aga ma peaks ütlema seda, et see mäng on palju hirmsam kui see originaal, sest ma tegelikult mingi hetk, kui see remake välja kuulutati, siis ma mõtlesin, et paneks uuesti selle esimese osa peale, sest mul on Steamis olemas ja ta on Steam Deck Verified ka ja siis veidi mängisin. Ja siis nagu see originaal mäng nagu ei toimi minu jaoks enam, ta on kuidagi nagu igav või siuke aegunud on. Aga siis kui ma seda nüüd remake mängisin, see oli küll siuke tunne, et holy fuck, see on nagu täiesti uus mäng. Kuigi tegelikult sa enam vähem tead seda kogu plotti, mis seal on, aga eks nad on natuke ikka muutnud seal asju. Päris samades kohtadest ikka kõik kollid välja ei hüppa. Aga samas ja pimedamaks nagu on, väga pimedamaks on teinud. Tõsi, seda ta on tundunud pimedam. Tegelikult vahepeal on ka ju ekraani tüübid arenend, et sa nüüd lähed rohkem pimedast detaile. Mm-hmm. Võimalik, jah. OLED raisk. Mm-hmm. Ja ma OLEDi peal mängin küll seda. Aga ma ei tea, selles suhtes, et ma nüüd nii palju rohkem nagu ei oska midagi öelda, et see, kõik see visuaalne pool pigem ongi just see, et see tehniliselt jookseb hästi ja näeb väga ilus välja. Ja kuigi mulle veits tundub, et kollid vist on rohkem bullet spongid kui originaalis. Aga rohkem ma ei tea. Midagi nagu märkimisväärselt erinevat ma rohkem ei tähendanud hetkel. Võibolla seal midagi tuleb veel. Eks näis? Mina mängisin natukene rohkem kui esimene chapter oli. Mõtsin sinna kuriti ma sinna trammi peatusesse ja siis läksin otsima seda mingit kuriti kapteni badge või mis iganes tal on. Sinna kuriti
surnukuri ukse taha. Jõudsin. Aa, sealt ma olen juba läbi, ma nagu sõitsin trammiga, sealt juba edasi. Meeldasin jah, sest noh, see uus ala on seal trammi taga. Nii, aga seni maani, kuna ma olen seda algust mõned korrad mänginud, siis ta on nagu võrdlemisi tuttav ja siis läks kuidagi rahulikumalt kui tavaliselt. Mul nii rahulikult ei läinud selles suhtes, et kuigi ma olen seda algust ka just ju nagu hiljuti mänginud, siis kogu see pimeduse see nagu andis täiesti uue ja selle atmosfääri fiilingu ja need ehmatused olid seekord nagu päriselt. Mm. Et vanas originaalmängus oli nagu, jah, see koll tuleb kuskilt august tore, lased maha, lähed eluga edasi. Aga seal nagu päriselt ehmatad, eriti kui sa veel kõrvaklappidega mängid ka. Mm. Ja ma seda ei ole õnneks teinud ja tõenäoliselt ei tee ka. no, oot, sa mängid ka Xboxil, eks? Jah, jah. Ja. Kui sul need Xboxi need wireless klapid on ja see 3D audio sisse paned, siis on vahepeal päris kõhe. Mm. Sa kuuled mingid veidraid hääli kogu aeg ja sa mõtled, et kas nüüd tuleb, aga ei tule. jäi poole peal pidama. Oi, jah. Ei, aga see on tore projekt. Ja ma tegelikult on isegi veits rahul sellega, et ma kohe ei tormand seda mängu ostma. Mitte, et see, et ma pettunud oleks selles kulutatud rahas, aga lihtsalt see, et tasus oodata. Jah. Mul on ka alati mingi selline veider impuls, et tavai, et tegelikult ma tean, et ma ei kavatse seda lõpuni mängida, aga samas võiks ju kohe mängida. Aga jah, õnneks tõesti sai oodatud. Jah. Seoses ootamisega ma siia mõni mõtlen, kas ma peaks selle Tony Hawk 1+2 ma ostma selle jaoks, et Steam Decki peal mängida, aga siis mõtlen, et ma Epic Gamesi peal jätsin ka ta juba pooleli, et nagu, et miks ma ostan kaks korda mängu, mida ma tean, et ma niikui nii lõpuni ei mängi. Näitad Fillile, et me tahame 3+4. Just. Sest tal on nüüd see jõud see stuudio uuesti kokku panna või siis vähemalt nagu organiseerida uus rühmitus, kes teeb. Paks ju selle siis mingi Xboxi peal ostma. Ei, sa pead igal pool seal ostma. See on lihtsalt, et ta näeb, et Activisioni fännid väga tahavad 3+4. Just. Okay. Aga eelmises saates, kui ma küsisin Phantom Liberty kohta, siis ma sain enda vastused kõik teada, kuidas asjad edasi lähevad. Lihtsalt nende ühenduste võtmisedega võttis päris pikalt aega, et ma sain päris tubli mitu missiooni Cyberpunkis vahepeal ära tehtud enne, kui siis minuga päriselt uuesti ühendust võeti. Ja ma Phantom Liberty tegin nüüd läbi, läksin seda teed, et otsustasin nii-öelda hea lõpu siis saada. Mis oli ikkagi üsna kurb. Et vahet ei ole. Cyberpunkis vist ei olegi nagu happy endingut. Seal on nagu see, et vahet ei ole, kui hästi sa üritad, sa saad nagu ikkagi üsna siukse mõruda maiguga lõpuselt. See on siuke sandrile omane element. Aga jätkuvalt ma ütlen, et Phantom Liberty minu jaoks päästis selle Cyberpunki nagu täielikult. Või ta, no ütleme, et ta oli nagu hea mäng, aga see Phantom Liberty tegi ta veel paremaks. Et nüüd on seda tehnilist pahna on sealt nagu, mis enne ei toiminud ja oli kõik katki, siis nüüd on see konsoolidel ka täitsa töötav. Kuigi ma täheldasin naljakaid asju, vaata nad vahepeal lasid jälle mingi patchi välja ja siis oligi päev ennem selle patchi ilmumist mul hakkas mäng kokku jooksma lihtsalt. Ja siis ma lõpuks oligi niimoodi, et ma see mäng friisis nii ära, et ma ei saanud isegi nagu Xboxi nupus seda mängu kinni panna, vaid ma pidin konsooli täiesti välja lükkama, aga siis tuli patch peale ja siis oli kõik ilu selle. Pidid tervest majast korgid välja tõmma? Põhimõtteliselt jah, aga jah. Mulle väga Solomon Reed tegelaskujuna meeldib ja kõik need teised, kes sinna Phantom Liberty ka juurde tuuaks, et väga päädes on see. Kusjuures mul tuli meelde, et me vahepeal lubasime, et kui me asju läbi teeme, siis me anname neil numbrilised skoorid ka. Jaa. Kas sa tahad anda Phantom Libertyle numbrilise skoori? Jaa, võib küll anda. 80 võiks julgelt anda. Aus. Nice.
Rääkides asjade läbi mängimisest, siis mina tegin enne Alan Wake'i kallale asumist kiirelt läbi Super Mario Bros. Wonderi. Ja kui eelmisel nädalal ma olin selline, et noh, et see on hea mäng, aga ma ei tea, et kas ta nagu teeb piisavalt minu jaoks uusi asju või nagu põnevaid asju, et ma oleksin niivõrd innukas või et sellest võiks saada mäng, mille peale ma nagu konstantselt mõtlen, et kui see on nagu väga hea mäng, siis kui ma ei mängi seda, siis mõtlen, et oh, ma tahaks seda mängida. Ja siis Super Mario Bros. Wonderiga käis see klik õnneks ära ja ikka retsilt hea mäng on. Nad on tundub nagu, et nad on ammutanud ka inspiratsiooni Mario Makeritest, seal, no, nii heas kui ka halvas võtmes, et seal on nagu selliseid ägedaid disainivalikuid, siis siin, mida nagu võib leida ka Mario Makerist, aga siis samas on ka seal sellest sitta, ala sul on vahel sellised search party levelid, mis põhimõtteliselt nõuab, et sa kargaksid ringi ja leiaksid mingid nähtamatuid blokke või oskaksid lükata mingid posti eest ära, kus sa selle pealegi tule ja see on nagu eriti frustreeriv, et ma olen mingi seal on suurem osa nendest väiksed vahelevelid on ja. Searching maailmad ongi ja siis ma just nädalavahetusel mängisin ühte ja siis ma olin lihtsalt mingi 10 minutit lihtsalt hüppad, keksid ringi jumala suvaliselt, et äkki ma leian et selle blokki. Ja. Ja siis ma mingi pooltel juhtudel lihtsalt lõpuks tüdini sõna, okei, YouTube lahti, aha, viimane on siin, selge, thanks, ma hüppasin siin juba mingi tükka aega, aga fine, eks ma siis lähen hüppan uuesti. Mul ühe viimase blogiga oli reaalselt see, et ma hüppasin nagu põhimõtteliselt mingi paar millimeetrit, ütleme, et siis kogu aeg valesti. Jah. Aga üldjuhul nagu on pigem ikkagi hästi tehtud, et seal need teised sellised väiksemad levelid, mis on ka nagu nende suurte levelite vahepeal on mida mingi break time või mis iganes, et ongi suge, et leia see asi lihtsalt üles, see on suge hästi tasku, mitte taskuhane, jah, ei tea, bite sized selline pisikene tase, kus nagu saad natukene, hästi natukene lustida ja see ongi läbi ja on jääb selline hea tunne sellepärast, et keegi teinud seda tüütuks mingil hetkel. Ma ei tea, selles suhtes üleüldiselt see mäng nagu ei mõju sellena, et ta on fuck jälle üks Mario mäng või nagu 2D Mario mäng, et ta on nagu siuke tore värske sõõm jälle, et natukene uuenduslikult ja visuaalselt teissugune, mulle see uus Mario see stiil meeldib, kuidas nad on nüüd tegelased teinud, et see on väga kiift. Mina mängisin valdav enamuse mängust teisina. Aha, okei. Okay. Ta vist pidi päris nagu OP seal ka. Mina ei tea, ma verilise vahet ei näinud, millest, mis seal tegelaste vahel oli. Ainukene negatiivne asi, mis on ka ühes kodumaises arvustuses läbi käinud, on see, et need badge'id või asjad, mis sa saad, need oskused või see skill, mis sa saad sinna juurde, et sa neid ei saa mängu sees vahetada, et sa pead leveli algul seda tegema. Siis teine kord on see, et on vale see on peal ja siis on minu mis tüütu. Ma vaidleks sellel vastu, minu olest on täiesti savi, mis kuredi badge sul peal on. Need kõik levelid on läbi tehtavad ilma nendat. Ei, seda küll, lihtsalt kui sa tahad vaata neid kuredi lillasid münte või asju seal vahepeal koguda, siis teine kord on hea, kui sul on see kredi müts vaata, mille sa lange varjuks teed, et saad veits kauem hõljuda. No aga need on täpselt samamoodi, need tehtud sellisteks väljakutseteks, mille sa saad ilma ära teha. Et need badge'id ongi lihtsalt selleks, et su elu natukene lihtsamaks teha. No ilmselgelt see mäng on ikkagi eelkõige lastele mõeldud, see Super Mario Bros. Wonder võrdlemisi lihtne mäng. On. Kuigi ta on jah noortel, sest noortel on parem reaktsioonikiirus kui vanuritel. Jah, jah seda. Kui tähendab, mitte vanuritel, keskealistel meestel. Jah. Mitte vanurit. Väike täpsustus. Level ühe iga nädalane podcast, teine tase. Mäng vanuritelt vanuritele. Jaa. Podcast keskealistele meestele. Keskealistele valgetele meestele, sest meil on nii vähe sõnaõigus. Aga teoreetiliselt me oleme suunitletud ikkagi keskealistele videomänguritele. Nii et. Ma arvan, et Jim Asle peab meie saadeti kuule.
jah, aga ma arvan, et lapsed ka ei kuule meie saadet ja ma väga loodan, et nad ei kuule, sest teine kord, ma ei tea, tekib lihtsalt küsimusi. Okay. Kellel kuulajatel või meil saadetes? Kuulajatel. Kas see küsimus võiks olla, et kas Super Mario Bros. Wonder on hea mängs? Ja vastus on hea. Ja. Ja. Just. Küll. 80. Jah, täiesti jaus. Eks siis, kui mul on valida, kas ma võtan Cyberpunki või selle, siis ma pean mõtlema kaks korda. No, ei pea selles suhtes, et valid selle järgi, mis, kaks erinevat mängu. Mis sanr sulle rohkem meeldib? Jah, või mida ma mängida saan. Jah, seda ka. Aitäh, Nintendo. Sina oled süüdi, et ma ei saa endale konsooli osta. Miks sa ei saa osta? Ja tegelikult Jan Rist lubas mulle kunagi, mis ise maani ootan seda Diablo 3 eri versiooni. No. See pole lattu jõudnud veel. selles suhtes, et sa jäädki seda ootama. Tõesti või? Jah. Ta müüs enda oma maha vahepeal, nii et... Ma tegelikult kirjutasin talle täna just, et kas ta tahab mulle mängud Just Dance'est veel arvet ka esitada või tahab. Jah. Võt siis, aga... Mul tuli üks asi veel meelde. Ma mängisin Forza Motorsportiga veidi edasi. Nii, räägi. No, hea, veidi positiivsematel nootidel see kord. Selles suhtes seal ma nüüd hakkasin jälgima rohkem, mida need kaassõitjad teevad ja tõesti on see AI, on seal, et ka vastased eksivad. Aga ma pain tähele, et millegi pärast, noh, ütleme, et kui siis mingi AI auto on jõudnud ette, nagu esimesel kohal sõidab, siis ta seal story moodis sõidab kuidagi nagu läheb nii palju ikkagi teistest eest ära, et sa teine kord ei jõua talle järele. Aga see on ka tegelikult mitmikmängu punkt puhul on täpselt see sama teema, eks siis tegelikult, sest sa peadki võitlema omal võimalikult vara esimese koha välja sellepärast, et siis sa ei hakka teistega koha pärast võitlema. Ja see koha pärast võitlemine tekitabki selle momendi, kus see esimene koht saab alati eest ära sõita. Okay. See on nagu ja selles suhtes ka, et kui ma ise olen esikohale saanud, siis sa näed ka, et sa nagu paned ikkagi nii palju teistest ära. Ja. See on nagu, ma ütleks, et see on nagu veidi jama. See on nagu autosport. Ma ei tea, kas on. Selles suhtes, et nii palju ikkagi eest ära panna on veidi kahtlane. No, seal ilmselt see lihtsalt tulenebki sellest, et on nagu rohkem orienteeritud sellisele kontaktile, et sa tegelikult hakkadki segama enda eest sõitjad ja hakkadki neid nagu närribe ajama, et nad eksiksid kurvis ja kõiki suksid asju. Et see on nagu... Võibolla jah, ma nagu Gran Turismas ei ole seda nii palju täheldanud, aga seal see tulebki, aga see tulebki minu mõelest just sellest, et AI päriselt teeb midagi. Sest ühe korra ma näiteks täheldasingi seda, et AI auto sõitis liiga kiiresti ja pidurdas liiga hilja või noh, pidurdas kurvis ja mis juhtus oli see, et ta pani kurvist välja. Et siuke element oli tegelikult päris lahe, et tavaliselt ikka automängudes sa seda ei näe. Ja seal on nagu, noh, päriselt ju puksivad üksteist ja teevad üksteist asja. Ja muidugi mäng muutub palju nauditavamaks ka siis, kui sa absoluutselt kõike assistid maha võtad. Ai, loomulikult. Et isegi kui sa kõige selle madalama sisse jätad, siis see rikub päris korralikult mänguelamust. Et aga jah, selles suhtes graafika osa mulle jätkuvalt ei meeldi, aga see kogu see kõik muu on päris tuus. Ma ise nädalavahetusel mängisin ka veel natuke seda mitmikmängu ja mulle meeldib nii räigelt see adrenaliin, mille sa saad sealt. Saad sealt. Ehk siis ta noh, täpselt, et millise taktikaga sa lähed on, et oli 10 ringi, ma läksin hard trippidega ja siis ma nii-öelda kõik need, kes siis läksid kahe boksi peatusega, et neist ma sain ette ja siis lihtsalt, et see viimane ring, kus sul hard trip enam all ei ole ja siis sa põhimõtteliselt, sa nagu ei pööra enam autoga ja siis sa kuidagi proovid ikkagi seda veel nagu jõuda ja siis sa näed, et hakkavad tagant lähenema sulle kogu aeg, see on räägelt lähe, mulle väga meeldib. Kahju, et mu arvuti joinakas on jälle viimasele, et ma saa mängida seda nii palju kui tahaks. Jah. Ja tore, et tore, on palju erinevaid mänge. Enne mainisime seda, et hästi paljudel, kui mitte kõigil videomängudel on ilmudes vähem või rohkem probleeme, siis üheks selliseks on kindlasti City Skylines 2. Jah, aga selles suhtes see oli vähemalt see kord oli nagu aus, et nad juba eelnevalt hoiatasid, et see mäng ei tule koha alguses
nagu korralikult välja. Mm-hmm. Et ta tulebki siuke poolpidune produkt. Mina ei saanud aru, mis seal siis nagu probleemid olid, kui ma mängisin teda. No kuule, sul on hea siin kuradi 390 Nvidia kaart ja kuradi ma ei tea i9 asjad sees, et siis loomulikult on sul hea seda mängida, aga... Ma olen nii, eks siis ma jään oma küsimus juurde, mis seal see probleem? Ma olen aru saanud, et need vead on ka sellised asjad, mis ilmutavad ennast Suvaliselt ja olenemad sellest, mis kureti ma riistvara sul tegelikult on. Mulle meeldis see, et reaalselt vist isegi tehti mingi kas official video või mingi blogipostitus selle kohta, et viis asja, mida sa pead tegema, et enam vähem seda mängu mängida saaks. See oli nii nunnu selles, et see on nagu päriselt nagu studio ise teeb sulle tipid, mida teha, et saaksid meie mängu mängida. Ehk siis nagu seoses siis sellega, et see mäng tehniliselt katki. Ja, okay. Et mingid asjad kinni keerata ja mingid graafikasetad maha keerata. Ja. Mm. Aga kuidas ta muidu siis on? No ma eile õhtul mängisin seda nii kaua, kuni mul õnnestus oma arvut jäädavalt persse keerata. Siis mäng ise oli... Kuna ma ei ole esimest osa, väga ilmselt tegelikult võibolla kunagi olen mänginud, aga mitte nagu teadlikult, et ma ei oska võrrelda seda, ma täna proovisin natuke rohkem aru saada, et mis neil siis kahel mängu vahet on. Üks ongi see, et sul on nagu võimalik seda linna ehitada rohkem kõrgusesse, mis oli nagu tuus, milleni ma loomulikult jõudnud, sest et ma lihtsalt õppisin, kuidas see mäng käib, aga kogu see... Olles nii-öelda üles kasvan SimCity peal ja igasuguste teiste ehitamise manageerimismängude peal, siis mulle tundus see, väga kutsu selle mängu tõsidus. Et kui sa võtadki ala mingisugused SimCity ja siukste asjad, mis on nagu mingi kutsud mingit tulnukate rünnakud ja mingid asjad. Üks siis on see, aga see, kuidas kõik need nagu tegelased näevad välja, siis ta ongi suga mingisugune nagu eos huumoriga, siis minu mõelest Cities Skyline 2 tahab ta nagu eos võtab tõsiselt ennast ja see mulle nagu, sa ilmselt hakkad ka seda mängu mängides päriselt mõtlema, et kuidas siis teha see kõige parem linn ja siis kuidas nüüd võtad kogu selle Tallinna üles ehituse selle peale et, no, et võibolla tõesti äkki peaks linnaarhitektid seda mängu hoopis mängima, sest et Team Cityt ma ei soovitaks, sest see on mitte paska, aga teise suunitlusega. Jah, võibolla siis õpiks vähem või paremini teetöid ka tegema. No näiteks, jah. Aga lihtsalt kuidagi ta on nagu värvitoonide mõttes on ta juba see, kuidas seal nende majad arhitektuur on tehtud ja kõik see on nagu ta on... See mäng võtab ennast tõsiselt ja minu mõelest läbi sellega mäng ja võtab ennast tõsiselt. Minu mõelest isegi esimene osa oli üsna... nagu tõsine selles osas, et sa päriselt nagu ehitadki linna, mitte sa ei lähe sinna nii sama pullima. Jah, täpselt. Et näed, kindlasti seal saab mingi läbi modifikatsioonid hakata nagu asja ajuvabaks keerama ja see on okei, sest et selle jaoks modifikatsioonid meil ongi, aga et see baas siis oleks selline, et ta on nagu meelelahutuslik läbi selle, kui mitte meile lahutusleks siis on. No näiteks. Kui ei. Päris eluline ta on. Ei, aga tore. Loodatavasti ta siis tehakse kõigi jaoks kiirelt korda. Mina isiklikult ootan väga, et ta Game Pass juba tuleks, aga ma saan aru, et vist... Uuel aastal. Ja uuel aastal. Ja. Arvuti peal on olemas Game Pass. Ja, Xboxi peal. Teeme selle selge, et ma mängisin seda arvuti peal Game Passis. Game Pass on ka erinevaid nüüd. Just. Üks on siis PC Game Pass. Yeah. Ja teine on Xbox Game Pass. Xbox Game Pass, okei. Enne oli Xbox Game Pass, on PC, mis on eriti loll. Aga tore, et me saime sellise ilusa Circle of Life'i teha alustada ja lõpetada soomlaste tehtud videomängudega. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid meie tegemisi ligipääsu, ma ei tea millele. Eelmistele kõikidele mustadele saadetele, sellepärast, et need on nüüd viimase episoodiga said otsa ja nüüd me peame töötama selle nimel, et ühte teist projekti sinna panna. Ja striimide ja ajal ja YouTube videote kommentaarides saate kasutada meie lõustage emojisid ka.
Kõike seda saavad endale lubada, ehk siis selle nuppul on juba mõjutanud jutluste X, Rasmus, Mihkel, Kadri, Öru, Hanna, Donisium, Rallih 007, Reio, Medved 42, Jumal 69, Lamao, Heiki, Karuonus, Näpster, Rein, Liina ja Stretadin. Aitäh teile! Aitäh teile! Ma tahtsin sulle öelda, et kui sa mainisid, et ligipääsu ei tea millele, siis ma tahtsin öelda, et heale tundele. Et heale saate, tundele kindlasti, jah. Toetada. Mm-hmm. Mm-hmm. Seda, seda absoluutselt. Aga ei pea maksma selleks, et näha Leveli YouTube'i kanalil, mille nime ma, või aadressi ma enne just nimetasin, seal on olemas mängud cosplay ja sinna jõudis ka nüüd Amnesia The Bunker video Halloweeni puhul, nii et minge palun vaadake neid. Ei kindlasti Assassin's Creed Mirage'iga. Mm-hmm. Kus üles, see on nii naljakas selles mõttes, et sul on nagu see täiskasvanute Halloween, mis on siis põhimõtteliselt kõige lähedasem peopäev päris Halloweenile ja siis kuidagi minu jaoks oli Halloween läbi juba ja mul on väga raske nagu kohaneda ennast sellega, et mul peab täna tukse taha mingit tatikat tulla, ma pean neile oma väärtuslikke kalleid komme hakkama jagama. Oi, ei pea. Ei pea. Sa ei pea ust lahti tegema. Ega tegelikult ma loodan, et nagu et ma ei ole teinud neile kunagi ust lahti, et äkki nüüd nad on õppinud. Pane list, pane... Neil on list sinu majas, on nagu see tehtud mingi list, sinu see korteri number, mis oli ukse peal ju olemas, et see on kirjas seal, et see tüüb küll ei anna kommi muin. Sest et ta ei ole kommi anu. Pane lihtsalt ukse peale silt, et käi perise või siis lihtsalt, või viisakamalt, meid ei ole kodus. Või siis... Jah, pomm palun. Pomm, jätta pomm ukse taha. Või siis... Midagi muud. Või, ja, vaba valik. Level1.ee on aadress, kus te võite leida Leho artikli erinevatest Hispaania sidescrolleritest ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. 3. november, Fashion Dreamer ja WarioWare Moveit mõlemad Nintendo Switchi peale. See on ju... See on juba. See on kohe, homme. Täiesti õige. 6. novembril Football Manager 2024 absoluutselt igale platformile, mis võimalik. Üldse ei huvita. Aga kindlasti on sellel asjal ka fänne. Ma tean, kes. Ning 9. november Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name PC, PlayStationid, Xboxid ning Tales of Arise Beyond the Dawn DLC PC, PlayStationid, Xboxid. 9. november. Need on kõik suuremad olulisemad asjad. Mhm. Vot siis. Tuus. Tuus. Mis võibolla ei ole nii tuus on see, et majanduskriis on jõudnud lõpuks mängutööstuseni ja kui ühest küljest on meid õnnistatud hästi paljude suurepäraste videomängudega aastal 2023, siis paljudes stuudiotes õnnistatakse töötajaid koondamistega. Siin on järjest võtta Bungie, Epic Games, Naughty Dogis oli Media Molecule on see, kes tegi Dreamsi ja Little Big Planeti ja, ja Microsoftis on ka veel seal olnud mitmeid ja no, paljudes teistes stuudiotes veel. Microsofti puhul ma saan aru, sest nad on nii palju rahakotti tuulutanud, et siis vaatavad, et millegi arvelt peab see tagasi tulema. Mm-hmm. Ja kuna mängi nagu nii ei mängita, mille peale on raha kulutatud, siis tuleb inimesi lahti lasta. Aga nagu nad ju ei ostagi enam neid mänge, sest et saame kõik Game Passist ju. No seda ka, aga ma mõtlen, et ma ei tea palju see Game Pass nüüd, nagu nende stuudiate ostmist nagu õigustanud on, et kas neid mänge nagu mängitakse rohkem või mitte või aga samas, noh, okei, okay, kui sa läbi Game Passi mängid, siis sa ikkagi otseselt teenid vähem või? Enne mõte on ju see, et sa hakkad läbi selle ju püsivalt tagad selle sisse tuleku omale, kuna seal sul see kõikumis on vähem. Ei tea. Ma ei tea. Kui teaks, me ei oleks siin. Ja. Kui ma teaks seda, siis ma töötaks kuski mujal. Kui teaks, kuidas mängutööstus toimib, siis ei teeks videomängu podcasti. Ja. Hüva. Vahepeal tuli infot, natukene uut infot PlayStation 5 kohta, õigemini siis selle uue mudeli kohta. Kus ma korra vaatsin, sorry.
korra segan, ma korra vaatsin, et sa vaatad mingit kuradi VG-tu kanna ja siis hakkad PlayStation 5 mõte jääb samaks jah, ühesõnaga aasta lõpus peaks jõudma turule uus PlayStation 5 mis on siis eemaldatava plaadi lugejaga point on siis see, et sul noh kõik on ühesugused, lihtsalt sa saad selle plaadi lugeja ära võtta või külge panna. Aga kui sa ostad endale näiteks PlayStation 5, millel ei ole plaadi lugejat, aga sa ostad hiljem plaadi lugeja juurde, siis üllatus selleks, et seda plaadi lugejat enda masina külge saada, on sul vaja interneti ühendust. Ah? Ah, okei, okay. Mingi update tõmbab siin. Sul on vaja driver panna peale. Täiesti õige. Jah, et see on loll. Ma käisin üks päev Prismas ja siis ma nägin, seal oli PlayStation 5 müügil. See oli suuke, et tahaks. Aga? Aga Prismast ikka ei osta? No ongi, toidupoest. No. Mis asja? Rõve. Isegi Xbox Series X oli müügil seal. Toidupoes või? Need on need koogid tegelikult raudselt. Ei ole, neid päris konsool. Ma ei usu sind. 6 sõtti maksis. 600 eurost kooki sa Prismast küll ei saa. Raudselt saab. Aga sa saad 600 eurtsi eest kooki. Jah. Prismast. Jah. Miks see nii kerge on? Oh jah. Võt siis. Rääkides veel potentsiaalselt rumalatest otsustest, I guess, siis Xbox töötab sellega, et autoriseerimata kolmanda osapoolt lisaseadmeid blokkida enda masinatelt. Jaa, see on nii loll. See, mis see nagu... siis tähendab, et omas kõrvaklappi sa kasutad enam? Seda või siis, ei no seda vist disaini või sa saad ainult minu teada Microsofti poolt litsenseeritud neid klappe kasutada. Aga sul on ju puldil ju kolme poolene välja. No see jaa, aga see sul kinda on nagu nii originaal pult olemas, nii et ja minu mõelest Xboxile vist kolmanda osapoole pulte peale 8-bit-2 vist ei olegi rohkem. Aga mis, mida nad siis võibolla on, nagu... skaff on ka. Aga nagu, siis et kas sa ostad omal konsooli ja hakkad sinna kolmandata tootjata pulte ostma või? Mina ei ole teinud seda kunagi. No seal oli vist põhiteema, mis oli, on see siuke firma nagu Brook, kes teeb siuksid adaptereid, et sa saad näiteks PlayStationi, kas siis seda Fight Sticki või mis iganes muud pulti saad adapteriga kasutada Xboxi. Selles mõttes, et nagu kaks asja, millest ma saan aru, ongi Fight Stickid ja roolid sellepärast, et need on nii-öelda põhimõtteliselt sul ju toot ise ei tooda seda. Jah. Et sellest probleemist ma saan aga, aru. Aga selle puhul on ka see, et see on nagu nii loll, et sul on põhimõtteliselt kas PS5 PC toega või siis on Xbox PC toega, et miks nad ei võiks nagu kõik ühesed olla? Miks kõike võiks lihtsalt sõbrad olla? Ei, no selles maailm oleks nii palju parem koht. Sul on põhimõtteliselt ju, noh, ütleme, et Hori teeb sul mingi rooli, ta teebki kaks lihtsalt, üks on sinist värvi ja teine on rohelist värvi rool. Aga need on täpselt identsed, et miks nad ei võiks siis ühte teha. Jah, ma olen nõus sellega, see on ajuvaba. Sest raha ju tuleb selles mõttes sama palju siis, kui sa müüks seda ühe tootena. Võibolla isegi rohkem. Võibolla isegi rohkem. Nii, vaatame, kes meil teeb. Razer teeb, Power A, Scuff, Turtle Beach. Aha, näed, isegi on. Ikka on, jah. Nii et leidub küll. Võt siis. Siuksed lood. No. Veel lugudest siis Microsoftil just halvasti ei lähe. Siin, mis meil on siin, fiskaalaasta, uue fiskaalaasta esimese veerandi jooksul. Juuli, august, september teeniti umbes 3,9 miljardit dollarit. Mis tähendab, et mänguäri tegi eelmise aastaga võrreldes 9% suuruse hüppe. Ja suur osa sellest on tänu Starfieldile. Okei, okay. See on küll huvitav. Jah, Starfield tänaseks mänginud väidetavalt üle 11 miljoni inimese, 6. september siis, kui ta ilmus, oli rekordarv Xbox Game Passi tellimusi, Xboxi teenuste tulu tõusis umbes 13%, aga konsoolide müük on langenud 7%. No võt siis, keegi ei taha enam konsoole. Mis sa teed nendega?
Mm-hmm. Ei, no, seal on ju pigem see teema, et kui sa ostad PC ja saad seal ju kõik asju mängida, saad ju Sony mänge ka tegelikult mängida seal peal, siis nagu see mõte... Välja arvatud Gran Turismot. No välja arvatud ja see. Aga no ütleme, et ikkagi väga, väga suures osas PlayStationi mänge sa saad ka nüüd arvuti peal mängida, siis nagu see Xboxi mõte hakkab vaikselt ära hääbuma. Et ainsena, mis ma näen, et see Series S, kuna ta on nii odav, et siis see nagu toimib, aga see Series X on pigem nagu juba siuke, et noh, ta nii... Kellel vaja selle on? Jah, et ta on nagu siuke hinnaklassi mõttes ka, et sa maksad ikkagi Eestis üle 6 sotti selle eest, et noh, 6 sotiga sa saad ju tegelikult juba mingi arvuti saad. Ja minu mõelest me tegelikult praeguses konsoolipõlgkonnas oleme juba jõudnud sinna staadiumisse, et kui sa oled tahtnud omale konsooli, siis sa oled juba selle valiku ära teinud. Just. Ja kuna majanduslik olukord on selline nagu ta on, siis see tõenäoliselt, et sa nüüd tahad äkki omale ka teise tootja konsooli on natuke nagu väikene. Mm-hmm. No mina isiklikult tahaks. Aga, aga sa oled meil hästi makstud riigitöötaja. Ja, just. Nii, vaidud vastu või? Tegelikult vaidlan, ma ei ole riigitöötaja. Mm-hmm. Erasektorist töötaja. Aga siiski hästi maksud. hästi maksud erasektori teete. Just. Oh, jah. Alla mõtab telefoni meile kohe selle peale. Ootab. Oot, kus on see Excel on? See palgakalkulaator. aga palka on vaja sellepärast, et kui kunagi lubati, et kui Disney Dreamlight Valley ametlikult Early Accessist väljub, siis on see free-to-play mäng. Nüüd tuleb sellest ikkagi maksta. Vot siis. Ja, ja siis ikkagi need mikromaksed on ka siis see. Jah, sest ma vaatan, et siin on need erinevad editionid, mis siis 5. detsembril valikusse tulevad. Ja mm-hmm. siis siin on erinevalt eraldi välja toodud ka Moonstones, mis on siis mängu siseneva luuto, millest sa saad asju lahti lukustada seal. Ehk siis jah, maksad ja maksad veel. Vot. Normaalne. Nõme. Nice. Mm. Aga noh, vist selle aastal pole kordagi mänginud. Eelmine aastal oli väga tore need paarkend tundi. Ma vist nii palju mänginud, aga kümpsi ikka tegi ära. Mm. Aga tore oli küll, jah. Jah. Kahju, et niimoodi lörtsivad. Mm-hmm. Need olid uudist... Kas sa siia seda lõppu ei taha seda Max Payne'i asja? Remedy provides updates on Control 2 and Max Payne remake. Kõik on varajase staadiumis. Aga vähemalt on. Aga vähemalt on, jah. Mm-hmm. See Max Payne'i remake küll tahaks. Huita, kuidas nad Rockstar'i käest kätte saad? Kokkuleppe. Okei. Okay. Sõbralik kokkuleppe. Et Rockstar annab välja seda, jah. Okei, okay, selles mõttes. Yeah. Siis on sõbralik kokkulepp on see, et jah, siis saata, kui te meile esitaks raha teinud. no, eks siis põhimõtteliselt Remedil jääb tegemise rõõm ja Rockstar koorib siis selle koorekihi. Ilmselt küll, jah. Mm. Teed Soom, mis sa seal Kesksoomes ikka teed? Ja. Mis raha pole vaja, sul on ainult sauna ja õlut vaja. Ega, jah. Ei, aga see võib täitsa tore tulla. Huvitav, päris huvitav on näha või noh, jah. Päris huvitav oleks näha, et mis nad teevad Max Payne'i mudeliga. Et kas nad teevad nüüd seda trikki, mida nad on teinud nüüd üks Alan Wake 2, kus Sam Lake on Alex Casey. Või siis lähevad tagasi selle teise kolmanda osa peale, kus James, Max Payne voice, James McCaffrey on ühtlasi ka nägu. No võt siis. Mm. Eks näis? Tuus võiks, igas. Võiks Sam Lake olla. Ja, võt, need olid uudised. Tuus. Kas sa oled näinud filme vahe? Käisin kinos! Käisin no, üle pikka aja kinos pressilinastusel. No, Five Nights at Freddy's videomängu film. Hei, jou, õudusfilm, Halloween. Videomängust film, mis räägib videomängust, kus sa saad vaadata filme. Jah, mhm. Ühe sõnaga Five Nights at Freddy's mingi väike budget, suur kuredi kassa hit. Mina ütleks, et sit film on.
Et sa ei ütleks, et siit film on. Ei, ma ütleks, et siit film on. Nagu... Selles suhtes, et see on juba eos. See on ju mingi, ma ei tea, see on vist mingi vanuse sihtgrupp on sellel kogu seerial ju mingi sükki 10 või? Max 12, jah. Max 12. Mis selle nagu mängu fenomen on, ma ei ole saanud ära. Valjud hääled. Ja killjud. Ja. Ja siis tuleb Beauty Pie, kes teeb. Ja teed klik ja siis tuleb. Ja siis sa oled nagu. Ja siis PewDiePie on ka ja siis sa oled naljakas, see on hea mäng tõenäoliselt. See on mingi kuradi okay. YouTube levelil siit juba. Nii, oota, ma tahtsin vaadata palju Five Nights at Freddy's seerias üldse mänge. Natuke liiga palju ühesõnaga. See on hämmastav. Seitse vist vähemalt. See on hämmastav, kuidas nagu niivõrd vähesega on suudetud teha selline massiivne frantsiis, kus on... Sitaks mänge, mingid raamatud, mingid, nüüd on mänguasjad. Film, mänguasjad, Jeesus fucking Kristus, ütleks ma selle peale. Nii, games muusikat on, koomiksid. Five Nights at Freddy's, Five Nights at Freddy's 2, Five Nights at Freddy's 3, Five Nights at Freddy's 4, FNAF World oli vahepeal, Five Nights at Freddy's Sister Location, Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator, Ultimate Custom Night, what the fuck is that, Freeware Point and Click Survival Horror Video Game, okay. Five Nights at Freddy's Help Wanted, Curse of Dreadbear, Five Nights at Freddy's Special Delivery, Freddy in Space 2, what the fuck, Security Breach, Fury's Rage, Five Nights at Freddy's Security Breach, U2's presents Five Nights at Freddy's Ruin, Freddy in Space 3, Chica in Space ja Five Nights at Freddy's Help Wanted 2. Pane tähele pea, paari aasta pärast Sten ainult neid mänge mängib. Jesus Ataga, mõtlen, Christ. Et, kas sa said siis kokku palju neid episood oli või? See on põhiseeria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mängu, spin-off 1, 2, 3, 4, 5 mängu. Jah, 15 mängu ainult 15 mängu. Ja üks film. Ja üks film. Kõik on nii, kui redime lihtsakoelised asjad ka. Ja sitaks mängu asju. Ja sitaks raamatuid, Jesus fucking Christ. Siin on mingid... Püha taevas. Need on mingid... Huu, boy! Huu! No jah. Mis... Ühesõnaga, ma spoilin ära. Ma eeldan, et ei taha vaadata. Ei. Andaks seda vaadata. Ja mis siis on, kui ma tahan spoilika ära? Ühesõnaga, kui teie tahate mingil veidral põhjusel vaadata, siis pange saade kinni. Ühesõnaga, sa oled mingi tüüp, kes elab koos oma noore õega, õde on, ma ei tea, mingi 12, 13, 14, kuskil sinna kanti. Five Nights at Freddy's mängija ühesõnaga. Ja siis teie tädi tahab su õe hooldusõigust endale, sest raha, I guess. Ja sina oled mingi selline tüüp, kellel on hästi raske mingil veidral põhjusel töökohta hoida. Ja siis filmi alguses sa lampi, annad mingile tüübile basseinis, kaubamaja basseinis, täklita sinna, kaubamaja basseinis annab peksa ja siis läheb uut tööd otsime. Ja siis läheb mingi tüübi juurde, kes annab talle siis mingi maha jäetud restorani turvamehe töö, omaniks mingi sentimentaalse väärtuse pärast hoiab seda alles ja siis selles restoranis on need kurikuulsed maskotid, need robotid robotid aeges. Kurjast vahest väevatud jah, aga polegi väga, väga vale põhimõtteliselt see tüüp läheb sinna magab öösel sellepärast, et ta on sit töötaja, sit turvamees sit töövalvur, magab oma tööpostajal, siis näeb unes mingid kredima veidreid unenägusid, mingid lapsi näeb unes ja enda kaua kadunud venda kes mingi lapsen ära varastati ja siis selgub, et need robotid, need ei ole robotid tegelikult, need on lihtsalt mingi animatroonika mingi kuritima show jaoks aga for the sake of it lihtsalt robotid on nendes elavad kummituslapsed ja siis lõputvist on see Five Nights at Freddy's lore on mingi eriti loilga, lõputvist on see, et see on mingi tüüp on need lapsed varastanud, tapnud ja siis nüüd
mingil põhjusel need lapsed siis teevad seda, need kummitused teevad seda, mida see tüüp tahab. See tüüp on muidu see sama tüüp, kes sulle töö andis. That's the twist. Okay. Ja siis, ei oleks ette osanud arvata. Ja siis vahepeal tuleb sinna ka mingi politseitšik, kes nagu teab, mis seal toimub, aga mitte kordagi ei räägi sellele tüübile, mis seal toimub. Ometi kui tüüp ütleb, et kuule, ta ei ole hea, räägi mulle, mis siin toimub. Ja siis tšik, et lähme nüüd sinna. Ja siis see tüüp lihtsalt nagu aksepteerib seda, et tema küsimustele vastata. Ja see on nagu nii loll. Nagu Eesti mees, no? Mhm. Ja siis seal on mingi saplot sellest ka, kuidas see tädi maksab mingitele tüüpidele mingi 2000 taala, et need, või 1000 taala, mis iganes, et need läheksid sinna restorani ja selle puruks peksaks, mis, mille tulemusena siis selle tüübi tööandja näeks, et on hästi halb öövalvur ja ta laseks lahti ja siis tädi saaks seda argumenti kohtus kasutada enda kasuks, et lapse hooldusõigus endale saada. Aga ka need tüübid tapetakse ära nende robotite poolt ja siis mitte kordagi tule nagu see esile, et, et seal oleks midagi puruks pekstud, sest see tšik vaatab sen, ei no pole hullu midagi ära, siis rohkem maga see ment tšik. Ja see ment tšik on selle tüübi, kes selle need lapsed tappis selle tüüdar. See on loll, see on ilgelt loll loor. Ilgelt loll on ka see, et internetis kõik Five Nights at Freddy's fannid on, oh my god, see on nagu the perfect movie, the best representation of NAF lores, what the fuck, mis siit teile meeldib? Ma just tahtsin öelda, et sa kulutasid minu elust 6 minutit, mida ma enam kunagi tagasi ei saa. Film kestab tund 48. See on vähim, mis me saame Stenile pakkuda selle eest, et ta tegis selle ohverduse ja me ei pea nägema seda filmi. See on tema probleem. Aga visuaalselt ta näeb väga kena välja. Need robotid on väga hästi tehtud. Okay. Ja. Kas nad on 3D robotid? Ei, need animatroonika. Ah, et nagu ongi päriselt robotid? Ja, päriselt nagu need nukud. Okei. Okay. Tuus. See on hästi tehtud. Jänku just tuleb ja tapab. Põhimõtteliselt see mees on jänesekostüümis. Tuus. Ja. Ja siis Netflixist vaatasin Slendermaniga täielik mõtetu pask. Igav. Võimalik. Mm-hmm. Ei tea. Võt. No jah, siis. Selline oli saade. Jah. Ma loodan, et see saade inimest aega ei raiska niimoodi, et... No, ta raiskab aega, aga ma mõtlen, et... et nad peaks tundma, et nad ei saa enam, et see aeg on nagu maha visatud. Ai, no kui sa paned lihtsalt taustale, siis on okei. Okay. Meid sa võid taustale panna. Yeah. Taustale panna, mitte taustale panna. Sa tahtsid öelda, et meid sa võid taustale panna. Ma ütlesingi seda. Ja. Võt siis. Ja. Järgmise panemiseni. Kohtume juba uuel nädalal. Tšau. Paneme järgmine nädal jälle. Tšau. Mm.